Hai kaham haino hai tripri khorango khaponi tripri takhuptei bukhurok tripri khorangni voice over zernai borokni khorangno chaje phone tamsi khlaisinai voice over ni injers haitini phone na se hingka ba tamsi khainai aborno borok to voice over ba marasinai aboni bagai tripri khorangni voice over khlainai ni bagai nro kaisa like rekhanke balaina hamnainai tripri khorang sibin kaisa kobong khaponi tripri takhute bukrok sung jotono saimano India hakotono Ingres rok 200 bosor bobteke rajokto khlai hingka ke baniani bisingtino Ingres rok Bharat hakotono rajokto khlai hni sung jotono saimano aidba tabuk bo ahino sini okra rok tabu saitongo berman phaleng theng da taknang theng ri podre por phaleng theng jotono wan samang si phalai tongo wancha kri sarasung sugya hne sini okra rok takpano saitong nai tongo aidba khapon tripri takhute bukrok phiaba nang saimantina tripri khorang bo saimano phiaba tripri khorang tripra hakaplung naichamma hai klaino korbuk sub division bo naichamui tongo khapon tripri takhute bukrok norok saideman korbuk sub division no jotoni slai korbuk bai jolayano karai silasori gorakapa rok to chini borokni andarni bisingo paina thangka hinai norok saideman korbuk jolayani lukurok no ukohung kasana musungo phiaba noroni sub division lukurok no mathanani norok ni no daito tongo hnoi khapani tripri takhute bukhurok tini 26 January sak bai sakno kog banglai bulaina nakha tamani bagai khoroksa ke hino rabibar no bazrna nanai te khoroksa hangkangke sokorbar se bazrna nanganai hnai phiaba tripri khorang question khlaina musugo sokorbar bazar tongmani cancelingi tini je bazar mani no sokorbar no na nangnai hnai je hnai borono tripri khorang tini question khlaina musungo korbok bazar tabuk agini korbok bazar krikha korbok bazaro rabibar bazar angai je wan charok chachakya angai korbok hatiwo tini sibinang bazar liya hnai hnbai mani iagolo chini bororok kwbangmano baniya thungai tabuk jagani rang no chini tiprasarok nana chengkha berman kwrui hwnmani no chini bororok no berman phalka akaran kwrui mani rok no ti podre por manai khuni kwrui phalnai kwrui man no chini borok no phalka tabuk berman angthung ri dogan angthung je phalai tongnai rok borok tabuk norok borok rok no bhai khlai korbokni borok ungui norok sinti prasani lukuni borok ungui norok tau bhai ke sugo barang khake norok sinti prasana thangi sri nei mani kok sinti prasani baniya khlaijana khamata kri mani kok tamhun tripahasini lukurok tripri khorangni kok norok manjoi sini biding tolawo norok komandadi tamni bagai hingkangke wansarok siminde baniya thungai tripura hasino saloi tong sinai tripri khorang agene sau number 1 hingkangke education number 2 hingkangke baniya tripura hastini simin jeng je singman sak baniani bising tui jeng tripura hastino mosono nango nang tumuno chakhapsa bai dada budi hini hunjamani bai jole nakardi korbuk bazar শুক্রবার ক্যান্সেলিংয়ে রবিবার থাকা নং অবনো ববতে হাই খালাই হাহাই নহাই শুক্রবার তুই ফেনাবাই নং কক সাইমানখা গোবাংমা উককবো খনাও রবিবার হলে রবিবার হইছে আমার জায়গাটা আমার দিও নয় তামো ওয়ান সুমানি কক নং সাইদে মান ব রবিবার মানে নতুন বাজার বা রবিবার নাই এর মানে তামো রবিবার বসাই ফানো নতুন বাজার আসং নাই বিহিন ফানো ব করব রহর নাই বিহিন ফানো ব নতুন বাজার আসর নাই বসাই ফানো করবগো ফাইনাই এর মানে বরক বানিয়ানো থনে যেসকেবানো বরক ব্যবসা সিনাঙ্গো গে সিনি আজে তাবো বেরমান ফালাই তংনাই আসু কুপলং বেরমান ফালনাই কरै হনি সিনি বড় রক মানি আবন যে সুপুং সিনি বড় রক যে আসই তংমানি আবন তাম উস্তাদে রসনাই নং তেই রি দোগান আসে যে কবাংমা ফালাই তংনাই রন মানে খুনি ফালাই রন নং দফানি বড় অঙ্গই নং তাবন আবন উস্তাদে রনাই তাবো নং সারি নং তাব দফানো হামজানাই বরক দা দফানো উস্তাদ রনজানাই বরক দা এবার দফানো হামজানাই বরক माफ खादी ना कर दी आं
ang ani pocket ni rang bai se u political game no ang khlayo honi sanai borok no Tripuri khorang sabdan nang political game ta thongdi ang si u game no khlayo honi sanai borok no Tripuri khorang age bu sabdan tabu sabdan ro political game ta thongdi dof hani abo dof hawo nang bu khobjago nini be khobjago nini ma fata khobu khobjago political game ta thongdi khaponi Tripuri ta hokte bu khoro nang salsa mazra manjangnai tumuno nang dafani bamungi political thangka hangke tei nono sanamusu nasu jora political thangna jori karang hangke korbuk sab lebisini a political leader ono Tripuri khorang sanamusungo tamun kangke selasoriwo 99.9% wancha doganro goraka pawo kabangma set tongo government simin ekta set phano chini Tripuri dafani luku rok ni bisingo set mannai koroi selasori bo mannai koroi snamdi tabun simin next tumuno nung jori snam yang kakai next targeted nung singnai ani jorawo ang sama bai simin payo hnai phone khlai lakh 2 lakh taka rang naman bai simin chogalak dafano se hamjana rangdi dafa bai si tongdi dafa sini bangai salcha basanai nini power 5 bosor ni bagi simin se 5 bosor pai khamani nini power koroi khapani Tripuri ta hokte bukhurok dafano hamjana rangdi aboni bagni Tripuri khorang narano sawini matongo number 1 education number 2 hangke tamo baniya tabu nai thai abono khapani Tripuri ta hokte bukhurok tumi to sob kisu pare hane phikum buthap jagnai de kaplai kok eba Tripura hastini chini Tripuri dafano hamjagoi baniya angno thungoi chini dafani bagai samung chobasoni bisingo tangbutangni bisingo ambo khoroksa chobani borok ongoi nei basanani borok de kaplai ko nei abono nai thai tabu nai thai abono শুক্রবার বাজার de eng eba রবিবার বাজার eng কর্বক বাজার রবিবার বাজার নিজাগাও শুক্রবার বাজার তুমুন খাংখै চিনি বড়রক তে তাবু যে বেরমান দোগানং থং রি দোগাनং थं जतना आउट मा थांनाय उककनो सयनो उकक तो सयनो ताबु नायथे अबनो चिनि Tripuri दफानो हामजांनाय लुकुरक चिनि दफानि बररक दे आउट ओंगै आ जागो बांगाली दफानि बररक मामा बायगिना दे वानसारकनो बेबसा खलायदि हनै दे जागरनो रिया नायथे ताबु अबनो अबो करबक बाजार कमिटिनि साकावनो अबो ताबु नायसिगै दंगो Tripuri khorang bo aino Tripura hasini joto lukuro bai baksa tabukhe abono sabo dafani bagi samung tang sabo political ni bagi samung tang sabo gus ni bagi samung tang sabo gus ni bagi samung tang ya naithe abono norok abta Tripuri khorang ni mangpli norok noguinu tongo nain tongdi Tripuri khorang ni mangpli jotono hamba Belaikena hambai Tripuri khorang nai tongnai takukte bukuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khong khangken daktino subscribe khlai di jotun se sekang video norok nugna bagai aboni bagi ta makhnai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjaka a bell click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge no norok video nugana jotun sai sekang nugana aboni bagai belakeno hambai nai tongdi